A jorao a bwrwi ano misti bagwi charimani. Saltam jora twi yak suya maisa yang. Class 5 o pori phuru simi hamjakma kwlwk phainai khe Manik. Bini kok bebak tatal se. Bo bini lemu sorao. Bo bini lemu sorao takphuna phuru buphang bwlai kholoi. O it budul rok bai tamnani chok rok bai simani M plus P rok hwn sijak taphano tong. Logi kajak bisingo kakan kanya hai najak tongo. Kwpal, nini abo hai je nangma khe kwrwi kha. Aphuru ani ama swngo. Babu nwng tamo khaja nwng tini mutwi thangya da hinwi swngo. Ehe, thangliya ma hinwi rijak khaklok ang kaisa ma mwnwi. Aswk tatal ta sadi. Manik. Bokhorok huijak khe rwngjak tangwi nw. Manik. Taonil, bo ano sai khwnamani, bo bai ang jephuru 2016 se swkang bo malaikha. Aphuru bo bai ang kwtal kwtal nuklaimani ba sinilaimani. Ang bono swngkha, "Taonil, nwng kubui da kebono hamjakha?" Hwnkhe bo tamo sa, "Manik, ani life ang tabuk bai khoroknwino hamjakha. Phiya bo nini bachwi bomo nwng sini di," sao. Hwnkhe bo sao ano, "Ang jephuru puila ani hamjakmani borokno malaikha, aphuru hwnkhe ang jephuru bo ano chibai yapharkha eba chibai rwkha, bo aphuru ano misti charimani," sao. A bachwi bono misti jephuru yaphar phuru, bo chibai rwphuru 7 din yak suya mai chakha bo. Khe tamo nwng tini kok chalok sai tong? Abo ba hamjak maya. Tamo khe a bwrwi aswk khe naithok. Abo somboboto 2001 mahai wngmano. Sikla chaslo sa miring marang jora ta waisano amo kahai phirik pharak. A jora o a bwrwi ano misti bagwi charimani. Saltam jora twi yak suya maisa yang. A bini naithokmano mokol ba bai se. Hai phano mungsa ya ba ani bwkha se. Phani khe tabuk. Tatal kok sai tong sakhe. Sini o club ni no khoroksa member ni bihik. Sini basi Rotna. Nono 100 rupees hamjakmung yaphar phika. Phani khe rwchap. Thank you, bachwi, belai hambai. Saimaya norok ano bwswk hamjagwi tongo. Chini Yarwng musical bodolni bisingo jottoni se class 5 o pori phuru simi hamjakma kwlwk phainai khe Manik. Bini kok bebak tatal se. Bo bini lemu sorao, bo bini lemu sorao takphuna phuru buphang bwlai kholoi. O it budul rok bai tamnani chok rok bai simani M plus P rok hwn sijak taphano tong. Tini bai, tini sik jora, as a 12 year, 12 bosor wngkha, as a ang sinijakma hwnkhe 8 bosor, 9 bosor ani. Hwnkhe norokno mono ani kaisa ani through de, eba khe ani bwkhani wngwi belai belai khe kotormani hamjakma yapharo. Tangwi male tini sik jora norok ano tongmungno chubaya khai, ano support khaya khai, ang je Manik Debbarma abo ekdom valueless, gabagwi norokno belai hambai. Norokno norokni nukhungo salsa phano norok biyal tangthung, tangwi bo norok aswk kuwar bwkha kwthar bai hamjago. Norokni nukhungo sal brum brum norokni biyal ta kapthung. Kaitorno mon diyainai norok bebak kaham khe tongthung. Thank you so much. Hambai. Belai hambai. Bisi kwtalni chao picnic rwchap kwlang kha Manik, teisa phai. Belai chwla kaham. Abo chao khe kisa muktwrwi ni sidrai tong kha ta. Tei tangsa thaske rwnai. Wai, sabo bin sabo nai soja khai milik khe rwnai. Phani khe tang mwsamung tangsa nai nai gena. Belai khe naithok. O je mwsana phainai thaichung ang saka ani dormo bwsajwk okra. Je kaijaknai sabse ano thaichung babu hwnkamo. Nwng bai le kaiya, nwng le busuk si mankha na. Nwng bai kailai nwng bai le liya. Sabo kaijakna mole ayang tei bora manjak se ma phai kha. Doa kom. Ei. Sab hoga, shadi hoga, dengir chakar hoga. Tor, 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 tor. Tor, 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 tor. Oibo. Phari tabuk. Naithotok mwsamung. Jui khe nai belai kheno boni yagulo rwchapmung kiphilnai. Yaba khoroknai sele kai khorang khlai di basui. Kaijak borjak recording khai mobile bokhok naiya. Mora nangnai hwnkhe pailaikha, risi tilai. Belai naithok. Au, abono kaisa kokthai ongkhoro. Haping thangwi bo khumchakma kanya kai haping thangma hai wngya phu. Chwla sikla bai bwrwi sikli bo. Bike ungklogo simi kalaima bai wngjak lai. Waisa bono bwsang rok bai jui khe ma thalai khe se. Khom khom. Ni kaibo tamjani tongkha. Ang tok borjak khai, kwrwi ya. Yaha logi kajak bisingo kakang kanya hai najak tongo. Kwpal, ni dabo hai je namo khe kwrwi kha. Bari tamo rwchapmung khna lai. Oro khoroksa khoroksa siklani bwkha tamung tangphai se saiman. Ang sai khna. Kisa yaba khorokla. Ei, basi kubuti. Tam yaba khorok dima khowang tongna. Dulayo khaising bothop dari phijak muchung.